Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala min jami'a wilayah musbihillah susan ila ruhi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala li sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى محمد بعدد رمل الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى
صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين إمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah ala ma nawa bihi salafuna salih wa ala ma nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim madada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi bid darain amin. Hukukul jiran. Pelajaran akhlak yang nomor 6 yaitu hukukul jiran, yaitu hak bertetangga. Di dalam bahasa, jiran itu artinya adalah jiran atau tetangga kita, atau orang yang berdekatan rumahnya dengan kita.
terhitung 40 buah rumah dari pihak kanan dan kiri. Meskipun ia bukan orang Islam. Nah, ini sangat penting kepada kita bahwa kita berada berdiam di tengah-tengah masyarakat, terkhusus adalah orang-orang yang rumahnya itu berhampiran dengan kita, atau rumah kita itu satu jalur, satu komplek, atau yang mereka itu beda agama dengan kita. Maka terhitung dari rumah kita itu 40 buah rumah dari pihak kanan dan pihak kiri. Dan ada disebutkan di dalam kitab Qaumi At-Tughyan bahwa nangaran jiran kita itu 40 buah rumah itu bukan hanya kanan kiri tapi muka belakang. Artinya seberataan jihad. Nah, maka mereka itu adalah jiran kita. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan supaya kita berbuat baik terhadap jiran kita, seperti tersebut ia pada hak keluarga. Kita disuruh tolong menolong. Nah, jadi kita berjiran bertetangga itu mesti menunaikan hak masing-masing kita kepada jiran kita, yaitu apabila jiran kita itu minta bantuan, minta tolong, maka mesti kita tolong. Apabila kita itu kawat menolongnya, kada ada udzur deh. Dan memperkenankan undangannya dikala mengundang kita. Kemudian hormat menghormati ketika berjumpa. Kemudian memberi bantuan kepadanya di saat mereka itu di dalam kesusahan atau kefakiran. Ada satu hadis riwayat Nabi kita bahwa kada sempurna keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apabila kita
berhampiran dengan orang-orang yang mereka itu susah, bahkan mereka itu dalam kelaparan, sedangkan kita kenyang parut, nyaman makan. Sedangkan kita lawan jiran kita, padahal berhampiran rumahnya lawan kita kadang mengetahuinya. Nah itu kenapa jadi mengetahui? Mungkin kita ya kah kada tahu menahu. Nah, lawan jiran kita, ternyata jiran kita itu dalam keadaan kelaparan. Nah, maka ya Rasulullah, kita itu la yu'min, kada sempurna keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kenyang, jiran kita, para ke rumah kita itu mereka dalam keadaan kelaparan mereka itu. Nah, jadi bilanya kita ada yang bisa kita bantu, baik dengan tenaga kita atau dengan harta kita atau pikiran kita, pendapat saran yang baik, mesti kita memberikan bantuan pertolongan kepada mereka dan memberikan kesabaran ke dalam hati mereka jika mereka mendapatkan musibah dan kesusahan. Sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billah", siapa-siapa yang mengaku beriman dengan Allah, wal yaumil akhir, dan beriman dengan hari kiamat itu pasti terjadi. Fal yukrim jarahu, hendaklah ia memuliakan jirannya. Nah, jadi masalah berjiran bertetangga ini erat kaitannya dengan keimanan kita. Nah, sampai Nabi bersabda, ya Rasulullah, siapa yang mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada hari kiamat, maka hendaklah ia itu memuliakan jirannya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa berbuat baik dengan jiran itu bertalian dengan keimanan, yaitu jika engkau benar-benar beriman, tunaikanlah hak jiranmu. Nah, itu. Janganlah hendaknya berbuat sesuatu yang menyakiti kepada jiran. Nah, ini jangan sampai tingkah laku kita, perbuatan kita atau ucapan kita nang menyakiti kepada jiran, baik itu tubuhnya ataupun perasaannya, atau mengganggu ketentraman mereka.
maulah mereka kada nyaman, kada tenang, sehingga terjadilah perpecahan dan permusuhan. Sarek jadinya. Nah, ini yang disampaikan oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mudah-mudahan kita berataan dibantu ditolong oleh Allah. Apa yang disampaikan Nabi ini bisa kita menjaga. Nah, kita jaga nih pemandiran kita, kelakuan kita, tingkah laku kita, perbuatan kita. Nah, jangan sampai kita itu menyakiti, mengganggu kenyamanan tetangga kita. Apakah lagi tetangga kita itu mereka dalam keadaan sakit. Nah, tahu aja di rumah nih garing, seminggu udah garing. Arau lagu dangdut, nyaring bener pulang. Misalnya tadilah rami serongan sedin, maka lagunya jatuh bangun pulang. Nah, itu ada kisah lagi ya. Bangun tabah nanggaring di rumah pas lawan lagunya ada kawa guring sedin. Nah, ini nih ya nang layuk min, ya nang kada beriman, kada sempurna iman kita. Kenapa? Karena mengganggu lawan tetangga, lawan jiran. Tapi bahari bang tulah, bahari beramian tuh bahari bagaganalan salon. Ala wah ini kada lagi bang, wah ini alhamdulillah kada lagi. Napa lagi nang perlu kita perhatikan? Sepeda motor, maaf ulun lah, ini nang anuman nih. Kalau nang tuha kada mungkin bang. Pian kalau kenal pot tolah belum bunyinya tuh nah nyaring tuh nah. Lalu simpang 4 situ nah bilihnya melihat bisa kapunginya ya kalau. Dan di komplek-komplek itu biasanya ada tulisan lah, ada tulisan. Kenapa tulisannya? Knalpot kendaraan itu jangan nangblong. Ada pian, tapi lu kadang ada hipang lah. Di mana belenya lewat itu bunyinya gitu benar. Dong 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 dong. Nah, itu. Kayak itu nah pian, maaf kalau nalah belenya lewat itu nah di muka rumah jiran kita, tetangga kita. Inya asalnya guring nyaman nyanyak terbangun gara-gara itu berdosa tuh pian. Nah, itu berdosa tuh. Nah, ayo ulun kisahkan alpot lagi nah. Ulun kisahkan alpot. Nah, itu lah. Hilang anu ulun kenale. Kenal alhamdulillah. Ulun kisah kenal pot lagi nah. Jadi ulun pian nah kayak itu lah. Jadi anu di komplek tuh kayak itu. Jadi bilenya membangunakan orang tuh asalnya guring nyaman nyanyak lah. Nah, itu.
Jadi kadang-kadang otak kita, kepintaran kita nih pintar pada Cina. Lah, akal nih. Nah, Cina tuh kayak itu sudah, atau Jepang loh lah. Nah, atau kita Indonesia seorang deh, maulah kanal pot tuh standarnya sudah ada, bunyinya kayak itu tuh. Nah, diulahnya bunyinya kayak itu. Yang tengah malam tuh langsungnya itu bunyinya kayak itu. Mon sawat kada bangun tuh udah seguring mati tuh. Dung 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 coba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka dicangangi itu kada paham. Dicangangi itu nak kada paham, dicangangi gitu nah. Ada pahamnya. Ada paham. La ilaha illallah. Nah, padahal nak kayak itu tuh ya nang jauh orang na pangaranna dosa kada karasaan. Nah, itu sebuting lah. Ada di dalam kitab Ayyuhal Walad yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Jadi Imam Ghazali, Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ujar Rasulullah di dalam kitab Ayyuhal Walad, salasu aswatin yuhibbuhallahu ta'ala, sautud diki wa sautil ladhi yaqra'ul qur'ana wa sautul mustaghfirina bil ashar. Ada 3 suara jar Nabi. Nah, kalau yang tadi kan suara knalpot, itu jelas sudah itu lah, itu mengganggu sudah. Nah, mengganggu itu. Nah, kemudian ya Rasulullah, ada 3 suara, baik nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti suara ini bagus. Jadi suara nang dicintai oleh Allah. Berarti suara-suara nang dicintai Allah Ta'ala ini berarti kita kada boleh sarek. Lah. Bilanya kita mendengar 3 suara ini, lah, atau kita seorang nang menyuarakannya nang dicintai oleh Allah, maka kita itu akan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kada boleh sarek seandainya ada orang nang menyuarakan suara nang 3 ini, kita kada boleh sarek. Kenapa? Karena 3 suara ini adalah nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, ujar Nabi, nang dicintai Allah suara itu adalah sautud dik, yaitu suara ayam jantan yang berkokok. Nah, ada nang bingung ayam sini? Nah, bingung ayam adalah kambing. Nah, itu patut cocok tuh campuran sambung nih. Lah, di komplek lah amon nyiapin hendak begaduhan ayam misalnya lah, kambing. Nah, itu beristilah aja pian ke kampung-kampung manakah nukar tanah ya kah, atau keluarga misalnya ada di kampung nang jauh daripada pemukiman. Nah, di situ kawa nah maulah kurungannya panjang, nah begaduh ayam nak banyak. Nah, kenapa? Supaya kada mengganggu. Kenapa? Nah, kenyamanan udara lain sebagainya. Ya kalau baunya tuh ya tahinya sudah. Nah, tahu 4 jono nyambet tahi.
Ya kalau bawol kok kada nyaman mengganggu itu dosa. Nah itu dosa. Pokoknya bilanya kita itu maulah orang kada nyaman lah, kada nyaman tuh nah, kada tentram jiran kita. Nah itu berdosa hukumnya. Nah berdosa. Jadi kada usah begaduhan ayam di komplek di higa-higa rumah orang, jangan. Nah. Kayak itu. Mun hendak begaduhan, nah jauh. Kalau mengganggu kenyamanan, nah ketentraman apa jiran kita, namparak rumahnya lawan kita. Nah jadi suara ayam jantan ini kalau nyoba kokok lah tengah malam misalnya, nah itu kita kada boleh sarek. Kenapa? Karena ayam itu inya bertasbih, memuji kepada Allah. Nah itu. Jadi bilanya mendengar ayam bakok-kokok misalnya, nah kita jangan sarek. Nah, di kampung-kampung melihat itulah. Kalau di komplek ini kan ada bang ayam lah, ada kalau lah ayam jantan, ayam jago. Kalau misalnya ayam atau kokok, misalnya pancak ban ayam atau kokok, lalu menyumpah misalnya, bungol ban ayam ini jangan mengganggu aja. Nah itu jangan. Nah kemudian yang kedua, wasawtul ladzi yaqra'ul Qur'an. Suara yang dicintai Allah itu jar Nabi adalah suara orang yang membaca Al-Quran. Di masjidnya orang pengajian, jangan sarek. Di masjid orang bermaulidan, jangan sarek. Sakit telinga ulun guraya, la ilaha illallah. Orang baca Quran, orang bersalawat, ya kan, itu jadi siraj, jadi lampu di tempat itu, bahkan menjadi benteng daripada bala-bala. Nah, jadi jangan sarek. Orang ajan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bungol banan yang tujan. Orang ajan sampai dibungol. Ini sini ulun duduk malah. Bilenya kita orang Islam, umat Rasulullah, bilenya mahina, menjelekakan, nah beli nyumpai orang ajan, itu mawarisi mati kada beiman. Sama aja sarek lawan orang bersalawatan tuh sama, itu ciri orang mati kada beiman. Ciri kada beiman matinya. Nah itu. Jadi bahaya tuh pian. Jadi pian di komplek ini lah dimanapun, kalau ada suara-suara nang mengaji Quran, solawat, itu mesti himung, mesti gembira. Untung ada orang nang membaca solawat di tempat ini, ada orang nang bermajelis semacam ini, untung. Ada nang baca Quran, untung. Kenapa? Menjadi penerang, menjadi benteng di tempat itu daripada macam-macam bala, musibah, wabah dan lain sebagainya. Nah, jangan disariki. Mbak itu ajan pulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah ajan pulang jar.
Amun ada orang nang kayak inilah baik berjauh aja berdiam, pada jauh-jauh pada masjid padang galam berdiam. Padang galam berdiam. Padang galam, padang perumahan. Nasib aja lagi. Orang ajan sarek, orang bermaulitan sarek, orang ajan sarek. Kita tuh untung pian lah. Orang nih di masjid nih misalnya contoh aja lah. Orang bermaulitan di masjid nih misalnya lah. Pian sareke umpama, pian kada ketujuh. Kita tuh satu keuntungan sudah ada orang yang membaca di tempat itu, kita kada turun sudah. Ya kada. Nah, seharusnya nang kebaikan-kebaikan itu didukung. Nah, didukung. Pinaran naik ini apa nih? Pinaran naik. Yang tapi serius benar. Jadi biasa aja. Minum lebih. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Santai aja. Nah, bilinya ada orang bermaulidan, alhamdulillah. Kau aja dulu mai umpati di rumah. Inna fil jannati nahran min laban li Ali wa Husainin wa Hasan li Ali wa Husainin wa Hasan. Oh, ya mau umpati sambil An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Kada Rajab, kada Maulid ya halulong hujan. Hendak mati beiman gak kada kan dikalo. Nah itu peringatan tuh kita lah. Sini lun duduk lah. Nah, bilenya orang kada katujuh masalah nang itu nah. Beja. Matinya kada beiman. Nah, sudah tuh. Walaupun penyembahyang lah, biar penyembahyang kada beralihan pada persahapan pulang. Nah itu dahinya hirang pulang. Nah itu pada ngalang-ngalang lagi hirang dahi. Hirang dahi kenapa? Ainya banyak sujud. Nah banyak sujud nah jadi dahi hirang. Sapalihnya begasut anu turun hakupak hantop supaya lakas hirang. Aduh saya diulah-ulah hirang itu nah menyahuti pulang. Ini cocok bener liur punya. Nah iya kalau nah itu tadi itu pula. Nah jadi apa tadi pertama suara nang dicintai Allah, suara ayam nang bekokok, suara ayam jantan. Kalau di kampung bahari punya subuh tuh bayi sudah ayam tuh kayak benarnya. Sung ayam tuh turun pada pohon doinya. Ada kita. Nah kemudian suara orang nang membaca Al-Quran dan nang lain-lainnya itulah. Kita harus himbong. Nah kemudian yang ketiga wasautul mustaghfirina bil ashar, suara orang nang beristighfar minta ampun kepada Allah baik melalui bacaan-bacaan
lah bil ashar, di waktu sahur, di waktu subuh. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kayak itu di kampung tuh bahari kadapang bahari benar. Wah ini ramai kan, ada lagi hayyu qayyum itu. Kenapa kah? Heran juga. Mau pati buatnya kalau bahari lu lagi kanakan tuh kayak itu kaumnya tuh nah bahari, kaum bahari tahu ini bahari itu imbah ajan lah. Bahari dulu tuh nah imbah ajan ya kalau lalu sembahyang bayang sunat subuh, nah mahadang-hadang jamaah itu mulai bahari sudah ya kada ujar kaumnya nih. Nah ya kalau sarut ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ada juga nang kalau belajar kaumnya de ilmu dengar aja ada maiti tulisannya ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Jadi ada gayung ada antah. Nah rupanya gayung kada konukar baras bantah. Apa maksudnya? Tatampinya kada nukar juga. Bahari ya Allah. Tahu di sini. Ayo kayom. Nyaringnya Bibe. Wah, ada kisah lagi ya. Supaya bangunan lubuhan di Kerweng. Itu syiar lah pula. Itu syiar baik. Syiar ya kalau mulai bahari itu syiar ya kalau nah supaya orang beribadah subuh. Sedang bangun subuh dah. Ah ya hayyu qayyum 40 dah. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kalau kita wah ini tak laju sedikit. Kalau bahari itu dasar ma'ayun imam kaumnya tuh pian. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Jadi nang mana buatnya anak behera dulu kan. Ada ini kan ada ketahuan lagi. Imbah ajan timbul komat maka kawan hatan mahajan ini nah ada sawat aku jar. Hapok tuh bang nih kau timbul komatnya aja. Nah itu Pak dalam kitab tuh sudah dijelaskan bilanya kita inilah menyimpang menyalahi jalur ilmu amaliyah orang bahari selesai hancur. Nah itu ya baca ayo kayu 40 ya Allah sampai tuntung. Nah jadi orang-orang yang beristighfar di waktu sahur, nah bagus rame kayak itu. Ayo kayyum. Napa jar membaca mawarisi husnul khatimah, mati beriman. Apa tadi Mama Aldi tadi apa? Polisi guring. Oh, polisi guring. Amun kalau memang di tempat itu rawan
kecelakaan, rawan kecelakaan. Misalnya di tempat itu rancak terjadi, sudah berenjah misalnya, laju-laju bang orangnya misalnya, ya Allah laju-laju. Nah itu boleh jadi aja selama kada manggang, oh bongkar mal dia ya. Makanya apa-apa itu kan musyawarah. Jar Nabi apa? Ma khaba man istasar. Kada ada ruginya orang itu musyawarah. Jangan manu pendapat seorang, pikiran seorang, otak seorang. Karena manusia banyak. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, wallahi la yu'min. Qala salasa marrat. Nabi berucap 3 kali. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, ya Nabi. Demi Allah, kada sempurna iman seseorang. Summaskut, kemudian Nabi diam. Kemudian qala sahabah, ketika Rasulullah itu menyampaikan 3 kali tidak beriman, tidak sempurna iman, demi Allah ya Nabi. Lalu Nabi diam. Lalu sahabat bertakon, ya Rasulullah, man la yu'min, siapa nang kada sempurna imannya? Qala Rasulullah SAW, man la ya'manu anjarihi, orang nang kada maulah aman akan jirannya. Nah, jadi mudah-mudahan kita hidup bermasyarakat, hidup berjiran bertetangga, mudah-mudahan kita seberataan ada hati kita ini ada kasih sayang, nah memikirkan lawan jiran. Pian misalnya rumah berdatai lah, ini kan musim berbuah nih, mangga, hampalam, ya Allah. Nah, cangkangnya cikangnya tuh lah, cikangnya itu tak ke sebelah rumah orang, tak ke sebelah rumah tetangga kita. Makanan tak ke sebelah tetangga kita ini daunnya banyak, tak kasih situ condongnya, lah buahnya banyak situ. Nang tak wadah kita ini ada juga bang, lah cuma kada banyak. Nah buahnya tuh, atau buahnya tak ke tak ke rumah, ke halaman jiran kita. Itu hukumnya adalah buah itu bersamaan. Bersamaan, dan usahakan tetangga kita ini, kita sudah tahu pohon kita itu, pohon mangga kita itu tak ke halaman tetangga kita sudah tahu. Itu usahakan pandirakan bedahulu, oh tetanggaku nang bungas, amon piana biliuran, piana hendak memutik, putik aja tutoy situ. Karena pohon ini ampun ulun, ampun pian, supaya pian kada kanyang menyapui ratiknya aja. Bisukan mah mutiki daunnya aja nah, daunnya ya kalau itu dikatakan tuh, bilinya pohon tuh nah tak ke tanah tetangga kita, itu hukumnya buah tuh bersarikat, bersamaan, bersamaan. Dan hukumnya kada berdosa, inya memutik itu kada berdosa, lah kada berdosa.
Kenapa? Karena itu takawadah wadahinya. Inya menyapui hari-hari daunnya. Ya kalau nah. Jangan dipadahi maling tetangga kita kan lah. Bejaan rumah aja, silih aja kelakuan. Ke majelis rajin, membahyang rajin, baca Quran rajin, tapi mangga mencuntan. Udah. Ini lantih mana muntong nih. Lantih mana muntong nih, tapi kada tahu mangga Andika tuh tak kemana bukahnya. Tak ke tanah orang. Daunnya orang menyapui hari-hari. Nah itu sama umpama pian bagaduhan hayam. Nah itu ini kan hukum fikih, hukum apa usul fikihnya kayak itu. Kalau ayam itu nah ayam tuh lah mulai maharam di wadah pian. Ayam orang tuh maharam di wadah pian. Sampai baanakan, sampai makan wadah pian. Ayo apa kabarnya? Belinya hendak mengambil itu bagi dua kita tuh. Nah kayak itu orang jangan diambilnya yang talunya berataan atau memecah, nah dibagi kayak itu orang nang tahu tuh nah dibagi itu. Orang bagaduhan itik lah, bagaduhan itik mulai lagi halus makan di kandang kita aja, nang ampunnya di kandang mencari juga makan di wadah kita aja, makan wadah kita aja berpuluh hikong. Mulai lagi halus nih, mulai piak lah, sampai ganal, sampai bujang ayamnya, sampainya belaki bebini ayamnya di situ. Ampun orang datang mengaku umpama nih. Kita tuh seandainya menyembelih kada usah pada kada apa halal hukumnya tuh. Kalau perlu disembelih dulu beritaan, hanya undang. Nah nyaman lah itu, ini ayam mo tuh mulai lagi halus. Nah, itu nyaman hendak menguhu ya kalau ayamku jan. Ya Allah. Bagaduhan kayak itu tuh. Ya kalau nah kada digaduhi, bagaduhan tapi kada digaduhi. Nah, bepiaraan tapi kada dipelihara. Nya ada aja pian kita nih hendak dosa kata kerasaan tuh ada aja. Bagaduhan burung mintu juga. Tahinya betuyuk di kurungan itu berdosa juga tuh. Burung tuh. Ada burung dah kalau burung. Nah. Betuyuk tahinya. Ya kalau banyunya mererigat, kiapa burung aku je minum burung gini. Tahinya hibak, tuh jolim kita lawan binatang. Nah berdosa tuh. Belum lagi kena burung nang bagus-bagus tuh nah. Ya kalau dipertandingkan burung nyata layau-layau aja nih, merimbit-rimbit aja nih. Ini nasib sudah nih anak ini ya kalau guru lah bebacaannya kayaknya sarah aja nasariki urang gak ada apa sarah aja gak ada apa kulil haqqa wala kanamuran, sampaikan yang benar walaupun pahit. Nah sarah nak celeng-celeng gak ada apa ulun kena cengang juga. Sarahnya ya situ pian tuh nah bisi burung nang bagus-bagus suaranya tuh ditandingkan berapa pendaftaran bayar pian 1 juta misalnya, juara pian 10 juta bakal cek haram duitnya tuh. Kenapa? Karena berdaftar lomba burung. Nah tuh jangan pernah himong bisi burung bagus manang terus pialanya sertifikatnya macam-macam himong nang bini
menang pulang lah banyak menang burung ko ni harat nang ini harat nang itu haram hukumnya. Nah sudah lo sampaikan lah. Nah kada berdosa lagi ulun tuh kena ditakuni kena dikarueng bebacaan berapa tahun sampai mati misalnya nih adalah menyampaikan kisah besaung burung, besaung ayam, judi ayam, baban daftaran kayak itu padahal kan lah haram. Sudah naik malam Kamis malam ini. Sudah. Jadi haram tuh ingatakan tuh Pak itu pian bisi burung tuh menhandak gasan manggaduh aja, jangan ditanding-tandingakan, jangan dilomba-lombakan, jangan nang pendaftaran. Kalau ada donaturnya itu ada apa itu misalnya bupati misalnya 100 juta ayo burung siapa di sini pasang situ nih hadiahnya itu ada apa sponsornya ada itu ada apa itu sama di kampung nih 17 Agustus bedom pendaftaran haram juga kulkas kipas angin TV hadiahnya macam-macam pemanas sarek kone bawa minum beb santai aja juara 1 bedom 17 Agustus hadiah juara 1 kulkas pendaftaran 500.000 sekong mendaftar pian duit pendaftaran nang tak kumpul itu misalnya 30 juta dituarkan ke kulkas TV berapa inch sepeda listrik hadiahnya himong benar mandang haram rami benar kayak ini nih rami benar nih main bola betaruhan haram juga menang mana Indonesia lawan ulun nih mendengar di kisahnya aja menonton tuh ada juga ulun tuh ketujuh tuh lah melihat pertandingan tuh nang waktu sudah ampih sudah menang ada kalau TikToknya itu aja lu buka 2 gol aja sudah selesai menang Indonesia Arab Saudi itu aja kada lapah mata betaruh-taruh kayak itu tuh kada boleh daftar itu nang bayar tuh kada boleh apalagi mancing mania itu juga daftaran juga tuh apalagi banyak ini nang judi online itu apa kan macam-macam gara-gara main nang game judi online game online main slot apa macam tuh ini kisah aja bang bilanya nukar senjatanya tuh aja makin ganal makin canggih senjatanya itu makin larang bujur lah ujar juga bang itu sawat berpisahan 2 laki bini gara-gara itu aja nang lakinya macal ada masih habis sawat jual pickup ada ampih aja lagi dimanangakannya dihimunginya dulu habis duit kita itu jadi mewabah benar tuh hati-hati benar kita nih lah silahkan aja andak berami-ramian nang biasa-biasa aja kada apa-apa asa jangan pendaftaran tuh itu nyatakan tuh biar tuh mana kayak padahal sudah menang tuh jar maka kulkas gue 2 pintu di rumah buang kulkasnya ayo itu wani kadang buang aduh ini belum sayangnya menggaduh nang haram
Nah sudahin lah, nanti terlalu kencang benar. Nah, gimana tadi? Nah jadi janabi wallah demi Allah kada beriman nang sempurna janabi orang nang kada maulah nyaman aman tetangganya. Yalah. Nah. Jauhilah perbuatan yang seperti itu, maka apabila hak keluarga dan hak jiran ini dapat dipelihara, bahagialah hidupnya. Nah, lalu nyaman hidup ini. Ya kalau lah nyaman berjiran bertetangga. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu menolong kita bertaat. Mudahan kita bermasyarakat hidup berjiran bertetangga mudah-mudahan baik, bagus, ya kalah berakhlak, beradab kita lawan tenaga kita jiran tetangga kita bertaat. Mudah-mudahan dengan kita baik, bagus lawan jiran tetangga, mudah-mudahan kita hidup kita beriman, mati beriman, husnul khatimah, selamat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, segala dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat bertahan. Mudah kita panjang umur, sehat badan, berkah umur, bertahan. Wabil khusus kepada nang yaumil milad berulang tahun malam hari ini, mudah-mudahan 2 buting. Nah, yang pertama yaitu Ibu Hajah Sumarni, yang kedua anak Sidin Norwapa Rahmawati. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, Allah berikan berkah umur, mudah-mudahan Allah berikan kekuatan iman dan takwa, makin bertambah kuat iman dan takwanya, makin kuat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa menyukuri umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Wabillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala washabihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi indaka 'ala al-wajhi tuballighuna bi aqsal ghayat jami'al khairat bil hayati wa ba'da al-mamat wa 'ala alihi wa sahbihi tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li awladina wa li masyayikhina wa li jiranina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكتب السلامة والصحة والعافية لنا من المسلمين والمسلمات، من الحاضرين والغائبين والمقيمين والمسافرين، من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خصوصا إلى حج سمرني ووفاة رحمتي. اللهم طول عمرهما، اللهم طول عمرهما، اللهم طول عمرهما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصحي جسدهما وصحي جسدهما وصحي جسدهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقهما يا الله طاعة لعبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهما يا الله صالحين برا بوالديهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. على الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Bermitahlan untuk